Mi gioias che vi volis vi pretas presenti ci tie kai mi donos la parola al vi. Dankon Bert. Dankon. Vi ha introdotto chi o ma oro essas mi. Essas nun dec qua dec minuto al post la dec dua. Ciò vi certa aspettio? Yes. Chi è il tipo va sentio? Oh, il tipo va sentio. C'è mi hava di dicevo. Mi hava svolocion chi u estas suffice accurata. Gis nun. Sed povas esti che gi caducigios iom post iom chi al mi, cai tiam gi ne plus bona. Ciò vi accordi sian horocion ottavo veni ci tien? Ne. Ciar mi tamen pensas che gi ne besonas agordigion ciu foi. Ciar ce mia orologio nun estas la meso, cae 37 minutoi. Ciu! Oh, do! Grava differenzo! Ciu consentas che nun estas la 12 cae 37? Yes, si. 37? Se vi habs unu minuton pli, mi diras. Ah! Io aria... Chia confusione. Tridexem. Mi havas alian demando. Mi rimarkis leginte la dunaro della traino che nun en Seulo, en Coreo, estas la oca cae trideco vespere la decunuan de marto. Ciu ili fruas rilate al mia tempo, al ciu ili malfruas? Ion vi pensas? Io pri laudos malfruas. Yes, kiu diras che ili malfruas? Kai kiu diras che ili fruas? Ili fruas. Yes. Yes, fakte ili fruas, char ce ili la vespero jam alvenis, kai ce ni la vespero devas ancora alveni. Do, tio estas confusiga discuto, ciu, ne? Kai senti se oni volas telefoni al tiu lando. Yes, compreneble. Oh, se ili telefoni. Kai ciam kiam ni parolas pri la tempo, ni ofte estas confusitai. Kai foje la tempo ŝajnas pasi tre rapide, kiam ni spektas ekzemple streĉan futbalmaĉon. Kai foje la tempo ŝajnas pasi tre malrapide, exempli quiam ni auscultas teidam prelego. Compreneble ne citiu prelego. Ni vidos, fin. Vi vidos, bone. Do, quie ni homoi, ni ne disponas organon al senson por sensi au misuri la tempon. Sed tamen, ni besonas la tempon por vivi en la mondo kai por agi en la socio kai yes oni anka povas paroli pri ritmo yes se mi sias vidas la katon ciam sias kiam estas horo de manĝaĵo yes si rigardas la sunon ekzemple aŭ kio okazas en via domo kai ci concludas se estas se la tempo venis por mangi au ne. Sed ni homoi besonas la tempon, kai estas pro tio che la homoi tra la iacentoi ciam penadis, kai penadis, mesuri au captis et ie diri la tempon. Cioin iloin au rimedoin oni usis por mesuri la tempon antau ol existis la horlogioi. Sablo horlogioi, yes. Stonoi? La ombro. La ombro de la suno oni povis usi, yes. Alia ideoi? Cioi urboi povis sian apartam te. Yes, ni vidos tio. Yes. Oni exemple usis oleolampoi au candeloi por mesuri la tempon. Ciu tioi iloi estas convenai au ne, cion vi pensas? Eble pli bona ol nenio, se
Yes, yes. Ech nu sur la candelo estas indikita la daŭr horoj. Iom longe daŭras unu candelo. Se tamen ili estas tre malpreciza, ĉar la daŭro de la brulado dependas de la kvanto de da oksigeno en la aero. Do tre malprecizaj. Kai en la malnova Grekio, ekzemple oni uzas akvohorloĝojn. Ili estis ujoj, pelvoj, kun akvo, kaj kun trueto en la centro, tra kiu la akvo elfluis guton post guto. Kaj estis glasskalo pentrita aŭ gravurita sur la flanko, kaj la nivelo de la akvo laŭ la glasskalo indikis kiom da tempo pasis. Ĉu tio estas konvena? Ilo por la juĝejo estis tre praktike precize, jes, ili estis uzitaj en la juĝejoj por limigi la daŭron de la prelego. Jes, do mi ili konvenis pli por la tuto, yes, de la komenco ĝis la fino, sed yes, meze vi ne povis vidi precize, yes, kie, yes, vi estas en tiu Exacte. Kaj grandaj malavantaĝoj estis, ke kiam la akvo elvaporiĝis pro la varmo, aŭ kiam la akvo frostiĝis, la horloĝo ne plu funkcias. Do ne estas tre konvena ilo. Ankaŭ oni uzis la sablohorloĝojn, tiun oni konas. Ili estis uzataj ekzemple sur la malnovaj ŝipoj. Estis apartaj marinistoj, maristoj, kies tasko estis atendi la sablohorloĝojn kaj turni ĝin ekde kiam ĝi elŝipiĝis. Tio estis tre teda laboro, kaj la problemo estos, ke tiuj maristoj ekdormis antaŭ ol la sablohorloĝoj elĉerpiĝis. Ili estas ankaŭ uzataj en la protestantaj preĝejoj por limigi la daŭron de la prediko, ekzemple. Do, kaj Nuntempe ne. Nuntempe kelkaj uzas la sablohorloĝojn por boligi la ovojn. Kaj brosi la dentoj kaj por la infano, jes. Kaj la tempo sub la duŝo. Jes, se vi volas, povas uzi la tempo sub la duŝo. Estas bona apliko, kial ne. Tio mi ringis min tri minutoj, ĉar ne gravas la tempo. Gravas la diligenteco. Ne estas por mi, estas por la infanoj. Estas por la infanoj, do. Ja, mi komprenas, sed estas iom pli. Do, bone. Kaj kompreneble, la suna horloĝo estas, la suna horloĝo estas, mi konas tion, estas tre simpla koncepto. Ili havas stangeton, kiu projekcias sian nombron. Ili la sunologio estis orientita al la sudo, kaj kiam la ombro koincidis kun la cifero 12, estis mezotago. Ĉu estas malavantaĝoj? En Nederlando, jes. En la latitudoj kie ni loĝas, kiam la ĉelo, kiam estas nuboj en la ĉelo, la horloĝo ne funkcias. Ankaŭ nokte. Pardon? Nocte tutte ne funzias. Ca nocte ne estas suno, tutte ne funzias. Lunhorloĝo. Cae la tempo indikita per la sunhorloĝoj estas la loka tempo. Car kiel vi scias, la tero turniĝas de okcidento al oriento. Cae tiel, por ni, la suno ŝajnas moviĝi de oriento al occidento, do la suno leviĝas orienten. Do kiam mi iras iom pli orienten, la suno jam estas leviĝita. Se la suno leviĝas ĉi tie kaj mi iras iom pli okcidenten, la suno jam estas leviĝita, jam estas super la horizono. Do ju pli oriente mi iras, des pli la tempo fluas. Kaj post dek
kilometroj pli malpli la diferenco jam estas par minutoj. Jes, jes, jes. Tiel malgranda estas nia tero. Kaj mi loĝas ekzemple en urbo Venraj en la sudo de la lando, kaj la distanco kaj Venraj situas dek kilometroj pli malpli oriente de Amsterdamo, kaj ĉe ni la suno leviĝas kvar minutojn pli frue ol ĉi tie. Jes. Tiam se ni estas tro. Jes estas. Kaj post cent kvincent mil kvincent kilometroj la diferenco jam estas unu horo. Do estas tip do la suno loĝo nur montras la lokan tempon. Nur montras la lokan tempon. Do post en la dekkvina jarcento la homoj komencis konstrui mekanikaj horloĝoj. Ili konsistis el serio da dentoradoj, kiuj pelis unu la alian. La unua dentorado estas pelita per pesilo aŭ pesiloj, kaj la lastaj dentoradoj pelis la montrilojn de la horloĝo kaj aktivigis la sonorilojn. Tiaj horloĝoj estis ankaŭ tre malprecizaj, ili deviaciis je duon horon ĉiutage. Do oni devis kunordigi tiajn horloĝojn kun la suno pere de sunhorloĝo. Do unue tiaj mekanikaj horloĝoj aperis en la monaĥejoj, ĉar la monaĥoj vivas laŭ tre strikta tagordo. Kai por ili comprenebile horlogio estas tre convena por ilia vivstilo. Kai poste ili aperis en la catedraloi, kai postio en la pregeoi de la grandai urboi, kai post quelca tempo prescau ciui urboi kai villagioi kai villagetoi havis horlogioin en siai pregeoi. Kai postio la cefai urbai construajoi anca havis sian mekanikan horlogioin. Tio estas tre bela ekzemplo de horlogio, estas la astronomia horlogio de Prago, kio montras krom la tempo anca la posizio de la suno en la zodiaco, kai la fasoi de la luno, kai multe pli. To estas vera maestro verko, ĉi tio orlogio. Do oni ne povis trovi solvon pri por la malprecizezzo de la meccanica e orlogio gis iun tagon la itala scienzisto Galileo Galilei malcovris la principoin de la pendolo kai li malcovris che la ritmo de la pendolo do la periodo la quio la pendolo svingas nur dependas de sia longezzo kai estas tre tre regula se oni neglectas la bremsa efiko de la aera frotado kai la frotado en la punto en quio la pendolo pendas. Do tio estas grava invento kai post tion oni inventis la elasilo, kaj tio estis vera genia brila ideo pri sia simpleco. La elasilo estis tio triangula forma afero, kio estis kunligita kun la pendolo, kaj kun ĉiu svingo de la pendolo, la elasilo elasas denton post dento de la unua dentorado de la horloĝo. Kai aliflanke la dentorado estis pelita de pesilo kai tiel tenis la pendolon en movo. Do tio estis brila invento. Kai tia invento ebligis al la fama nederlanda sciencisto Christian Huygens konstrui la unua pendolhorloĝon. Kai tio estis ankaŭ tre granda invento. Char la pendolorologio estis tre facile por construi, kai postiu la pendolorologioi vere disvastigis, kai conqueris la mondon.
Ai, mi volas aldoni ancora unu alian. Oni ancau aldonis de tiam pendoloin alla meccanica orologioi en la preceioi, cae la doma, cae la urbae construagioi, cae ilis icis tre precisai, danke alla pendilo cae la elasino. Postion oni volis construi pli malgrandain horloĝon kaj oni provis uzi la energion de risorto por peli la dentoradoj de pli malgrandaj horloĝoj. Sed estis problemo, ĉar laŭgrade la risorto malstreĉiĝas, ĝia forto malkreskas, ke la kaj la horloĝo sekve iras pli malrapide. Do ne ebligis fari precizaj mekanikajn horloĝojn ĝis oni inventis la tiel nomata heliko, kaj tio estis la dua brila genia invento, genia pri sia simpleco. Oni metis la risorton en cilindroforma ujo nomata la risortujo, kompreneble, kaj la heliko estis axo en konika formo, laŭ kio estis volvita malgranda kateno, kateneto, kies alia ekstremaĵo estis ligita al la risortujo. La risorto turnis la risortujon, kaj la elasilo efikis reziston al la turno de la risortujo. Kaj laŭgrade la risorto malstreĉiĝis, la cateneto volvis sin circau la risortujo, cae sekve la resisto de la helico malcrescis, cae pro tio la rapido de la turna rapido de la risortujo estis constanta, cae tiam oni povis construi precisain mecanicain horlogioin pelitai de risortoi. Kai la horlogioi igis pli kai pli malgranda igis oni povis fari posh construi posh horlogio. Kai kelkai mekanika horlogioi estis verai maestroverkoi. Ĉi tie vi vidas du ekzemploj kiun oni povas vidi en la Reĝa Palaco ĉi tie en Amsterdamo, tre proksime de ĉi tie. Ĉu vi iam vizitis la reĝan palacon? Bone. La maldekstra horloĝo montras la reĝo Ludoviko Napoleono figurita kiel la romia imperiesto Cezar. Do tio estas la paroksismo de la modesteco, ĉu ne? Do ĉi tie ni vidas kiel la horloĝoj disvastiĝis tra la jarcentoj, unue la monaĥejoj, la katedraloj, la urbodomoj kaj la ĉefaj urboj konstruaĵoj havis sian horloĝojn precizajn, ĉar ili uzis la pendilojn, la pendolhorloĝojn entris la domojn de la superaj sociaj tavoloj, kaj poste preskaŭ ĉiuj domoj almenaŭ de tiuj homoj kiuj povis elspezi sufiĉe da mono por aĉeti tiajn horloĝojn. Kaj post tio alvenis la poŝhorloĝo. La horloĝo estis vera eksplodo de la disvastiĝo de la horloĝoj, kaj antaŭ ducent jaroj la brakhorloĝoj entris la merkaton. La alveno de la horloĝoj ĉe la la socio faciligis la comunicado kaj la commercion en la mondo. Kaj de tiam oni nur uzis la horloĝojn por mezuri la tempon, kaj ne plu oni ne plu uzis la sunhorloĝojn, kompreneble. Sed la horlogioin devis esti unordigitai cum la suno, char ili ne estas por centoi precisai, do oni devis
kunordigi ilin kun la sumo. Kiel oni faris tion? Do la principo estas jena. La principo estas jena. Se vi staras sur la tero kaj rigardas la en la sudo, la suda punto de la horizono troviĝas antaŭ vi. Kaj super via kapo estas la tiel nomata zenito, la punto kiu estas rekte super via kapo. Kaj malantaŭ vi troviĝas la norda punto de la horizonto. Kaj la imago duoncirklo kiu kunligas la sudo punto de la horizonto tra la zenito kun la norda punto de la horizonto, tio imaga duoncirklo oni nomas la meridiano. Kaj kiam la suno troviĝas en la meridiano, tiam estas la loka tagmezo kaj ankaŭ la plej alta punto de la suno super la horizonto. Oni nomas tion la kulmino de la suno. Do kiam la suno tuŝas la meridiano, estas mezotago. La vorto meridiano devenas de la latina vorto merities, kiu signifas mezotago, meridiano. Do, kaj por precize mezuri la momenton de la mezotago, oni uzis tiel nomataj meridianaj teleskopoj. Tiuj estis teleskopoj kun malgranda grandigo, kiuj estis orientitaj precize alla sudo, kai estis movigebla nur la uno axo, la meridiano, do en la verticala directo. Kai oni rigardis la sunon tra tiu telescopoi, compreneble tra filtroi, kai kiam la suno trovicis mese de la cruzaroi de la telescopo, tiam estis la momento de la loca tagmezzo, ne forgesu che io estas la loca tagmezo. Kai la tempo inter du sinsequai culminoi de la sumo estas la suntago, tio ni nomas la suntago. Kai tiel oni povas agordi la horlogioin. Kai ciui grandai urboi havis siain astronomiaen observatorion, kie oni havas meridianai teleskopoin, kai oni annuncis la mesotagon pere de son signoi. Exemple, en Romo oni pafis canonon ciutage je mesotago, tiel che la homoi povis accordi sia in orlogio in kai mi credas che in Romo ancora nun tempe oni ancora pafas il canonon ciutage la otag meso. Do tiel oni faris tion. Do la tre conata observatorio che oni mesuris la tempo per de meridiana e telescopo estis la observatorio de Greenwich. Greenwich estas urbo parto de Londono, che trovigas la fama regia observatorio, kai tiet ankaŭ trovigas la altlernejo de la angla mararmeo. Kai Greenwicho ankaŭ estis la centro de la brita ŝiparo, kiu vojaĝas tra la tuta mondo. Kai alla britaj ŝipoj oni donis tian horloĝon, la kronometro de John Harrison, kai tio estas tre precisa mekanika horloĝo, kiu estis pendigita en kardano en la ŝipoj, tiel ke la horloĝo ĉiam estis horizontala sendepende de la moviĝoj de la ŝipo. Kai oni agordis tion horloĝon antaŭ ol disdoni ilin kun la Greenwicha tempo.
kai kiam la homo sur la ŝipo volis si kiom da grado ili troviĝis oriente aŭ okcidente de la meridiano de Greenwicho. La meridiano de Greenwicho estas la loka meridiano de Greenwicho projekciita sur la terglobo. Ili simple fixis la lokan meson tagon pere de sextanton, kiam la suno troviĝis en la sudo, sia plej alta punkto sub la horizonto. Oni rigardis la horloĝon, kiu indikis la Greenwicha tempo, kaj oni dividis la diferencon per kvar. La diferencon en esprimita en minutoj per kvar. Char ciui quar minutoi da differenzoi congruas con uno grado de con uno longitudo grado. Do, tio estas tre facila maniero por trovi sian position relative alla meridiano de Greenwicho. Ciu clare? Bonege. Do, la problema pri la tempo shainas esti solvita, ciu? Mi havas la locan tempo, mi havas... Sed estis granda complicajo. Ciar, kiel vi scias, la Tero rotacias laŭ sia akso, kaj la akso de la Tero kliniĝas rilate al la plano de sia orbito ĉirkaŭ la Suno. Kaj tio estas complicajo, tio causas ke la dauro de la suntago ne estas constanta tra la sezonoj. Do, kiel mi diris, la Tero turnas circa la Suno, kiel ni ĉiuj scias, kaj ŝi faras tion en orienta direkto, kaj samtempe la Tero turniĝas en la sama direkto laŭ sia akso. Kaj la akso laŭ kiu la Tero turniĝas oblikvas je 23 gradoj kaj duono rilate alla plano de ĝia orbito ĉirkaŭ la Suno. Do tio havas konsekvencojn, kiujn mi montros nun. Se la akso de la Tero kliniĝas antaŭen al la Suno je tagmezo en la norda hemisfero troviĝas alte en la ĉelo. Kai duon jaron poste, kiam la akso de la Tero kliniĝas malantaŭen rilate al la Suno, la kulmino de la Suno estas pli malalta. En la unua caso estas somero, la Suno estas alta en la ĉelo, kaj en la dua caso estas vintro, ĉar la Suno estas malalta en la ĉelo. Do, kiel vi vidas, la trajektorio kiun la Suno sekvas dum la jaro tra la sezonoj varias, kaj ankaŭ ĝia longeco varias. Kaj pro tio, foje la Suno alvenas al la meridiano iom pli frue ol en aliaj momentoj, kaj foje la Suno alvenas al la meridiano pli malfrue. Do foje la Suno malfruas, kaj foje la Suno fruas. Kaj sekve foje la tago, la suntago daŭras iom pli longe ol dum aliaj momentoj. La diferenco povas esti maksimume dek kvar minutoj. Dek kvar minutoj. Estis fama greka fotisto, kiu faris jene. Li fotis preskaŭ ĉiun tagon la Suno, je mezotago, ekzakte je mezotago laŭ la horloĝa tempo, kaj li faris tion ĉiun tagon en la sama direkto. Kaj sekve li kunligis ĉiujn fotojn, kaj tio estas la rezulto. Li komencis en la vintro, kaj kiam la sezonoj pasis, la Suno transiras la meridianon pli alte en la ĉelo,
kai poste cominciĝas la vintro kai la suno revenas al sia unua pozicio. Interesse. Do. Ĉi tie mi. Kiel ili kruciĝas? Ili kruciĝas, jes, jes. Do, ĉi tie. Kion signifas en la latina? Ah, tio estas la figuro prescribita en tiu tiu serio de fotoj oni nomas la analemo, sed la nomo ne gravas. Se la precisa formo dependas de la loko sur tero, kion. Exacte, jes, sur la polusoj ekzemple, la figuro estas tute difera kaj ĉe la ekvatoro la formo aperas en la c'è la zenito in alia forma, yes, yes, yes. Do la linio che io mi aldonis alla foto estas la meridiano en la foto obliquas, char la foto estis prenita en sud occidenta directo, char la fotisto anca volis inclusivi la colono en la foto. Kiel vi vidas ĉi tie la suno je mezotago troviĝas oriente de la meridiano, do pro tio la tagmezo okazas iom pli malfrue ol la horloĝa tagmezo, kaj ĉi tie la suno troviĝas okcidente de la meridiano, kaj pro tio la suno fluas kaj la tagmezo okazas. Kaj la renkontiĝ punkto estas la ekzakta la plej. Yes. Tio tio punkto estas la 21 de decembro, kiam komenciĝas la vintro. Tio punkto estas la 21 de marto kaj la 21 de junio. Kaj tio estas la 21 de la 21 de marto kaj septembro, kaj tio estas la 21 de junio. Kun via helpo mi sopiĝas. Ĉiuj kontribuas al la sukceso. Vi simple kontrolas ĉu ni atentas. Jes, estas bone. Ĉiuj kontribuas al la sukceso de la prelego. Tio estas bona afero. Bona afero. Do, tio estas problema, ĉu ne? Ĉar la ŝajna momento de la mezotago ne kongruas kun la vera mezotago laŭ la horloĝoj. Tio estas problemo. Do kiel solvi la problemon? Oni diris al si ni uzu alian tempon mezuron. Anstataŭ la vera, la reala suno, ni uzu imaga suno. Kiel estas la suno, kiel ĝi estus se la akso de la tero estis orta, perpendikulara rilate al la orbita de sia la plano de sia orbito, kaj se la orbito de la tero ĉirkaŭ la suno estus perfekte cirkla. Fakte ĝi ne estas tute cirkla, ĝi estas iomete elipta. Do tio oni nomas tion imagon sunon oni nomas la meza suno. Kaj la tempo laŭ la meza suno oni nomas la mezan tempon. La lokan mezan tempon, ĉar ankoraŭ temas pri loka tempo. Kaj oni povas antaŭkalkuli la diferencoj por ĉiuj tagoj inter la vera sun tago, la vera sun tempo, kaj la mesa sun tempo, kaj kiam oni fixas la tag mezojn pere de meridian teleskopoj en la diversaj observatorioj, oni korektas la mezuratan tag mezon pere de tiuj tabeloj, kaj la rezulto estas la mesa loka tempo. Kaj tio korekto oni nomas la tempo egaligo. Do, la problemo estis solvita, ĉu ne? La meza tago. Kaj kiel mi diris... Sed la tuta tago daŭras tamen 24 horoj?
dudek kvar horoj, exacte dudek kvar horoj, kaj la la meza suno ĉiam troviĝas en la sama punto. Do ne faras tian figuron, ĝi troviĝas ĉiam en la sama punto en la meridiano, laŭ exacte laŭ tagmezo. Kaj kiam oni komencis uzi la mezan tempon? Ah, po, mi kredas iom mal en la fino de la dek sepa jarcento, mi kredas. Do, kiel mi diris, ĉiuj urboj disponis per siaj observatorioj, kaj ĉiuj urboj havis sian propran mezan longan tempon. Sed post iom da tempo, kiel post iom da tempoj estiĝis la poŝtaj servoj, kiuj trairis la tutan landon, kaj kun la industria revolucio alvenis la vapor-trajnoj, kiuj trairis tutan landon kaj kunligis ĉiujn urbojn. Kaj oni ne plu povis uzi la diferencajn lokajn tempojn de ĉiuj urboj. Do oni bezonis unan normigan tempon por la tuta lando. Kaj en praktike ĉiuj landoj oni la loka tempo de la ĉefurboj iĝis la tutmondan, la tutlandan tempon de la koncerna lando. En Nederlando la Amsterdamo tempo estis la normiga tempo, en Rusio la Moskva tempo, malgraŭ ke Rusio estas grandega lando, kaj en Britio oni uzis la Greenwicha mesa tempo, mallongite GMT, Greenwicha mesa tempo, GMT, Greenwich Mean Time angle. Se la Moskva tempo oni uzas en la trajlinio al tiu Siberia. Yes, kaj ankaŭ Siberia estas en la plej fora parto. Yes. Kaj ankaŭ havas la moska tempo. Yes. Estas komplika en la trajno, ĉar ofte oni ne scias la duĉ. Exakte, yes, exakte. Mi rimarkis. Komprenas tion. Exakte. Do, post tio estiĝis la tutmondiĝo. Multaj credas che tutmondiĝo estas afero de la lasta jaroj, sed tio ne estas vero. La tutmondiĝo ja komenciĝis en la dua duono de la deknaŭa jarcento per la eltrovo de la elektra telegrafo kaj la telefono. Oni povis komuniki tra tutaj landoj, tra la tuta mondo, praktike tra la tuta mondo. Kaj oni bezonis tutmondan tempon por bone kunordigi la tutmondan komunikadon. Kaj en la jaro 1884 estis grava konferenco, la tiel nomata konferenco pri la unua meridiano en Vaŝingtono, kaj tiel oni decidis, ke la Greenwicha meza tempo estu la normiga tutmondan tempo. Do, tio estas grava decido. Kaj oni ankaŭ decidis, ke la meridiano de Greenwicho, do la loka meridiano de Greenwicho projekcita sur la terglobo, estus la centra referenca punto por la longitudogradoj, kaj tiel la Greenwicha meridiano iĝis la nula, tiel nomata nula meridiano. Kaj ĉiuj dek kvin gradoj oriente de Greenwicho, la diferenco inter la loka tempo rilate al Greenwicho estas unu horo, do tiel oni estigis la dek kvar horzonoj de la mondo. Do tio estis grava decido, kaj nun oni havis tutmondan tempon. Poste oni devis korekti iomete la Greenwicha meza tempo per teknikaj kialoj, kaj la nova korektita tempo oni nomis la universalan tempon, UTO, kaj tio oni trovis pli taŭgan nomon por tutmondan tempon ol Greenwicha meza tempo. Do ekde nun oni uzis
uto kiel la tutmonda normiga tempo. Do, problema solvita, kai antau ne longe oni faris novan eltrovon, oni usis la electron por peri la horlogion. La kai tiel estigis la elektraj horloĝoj kai oni ankaŭ eltrovis ke se oni pasigas elektran kurenton tra kvarcan kristalon tre malgrandan kristalon la kvarca kristalo vibracias tre rapide sed tre regule kai tio spronis la konstruo de kvarcaj horloĝoj en kiu oni mezuras la frequenzo de la vibrazianta quarza cristallo kai pere de elektraj circuitoi oni reduktis tiun frequenzon gis unu sekundo kai tio estis la bazo de la quarza horloĝoj kai tio estas la tria granda brila invento post la elasilo kai post la helico. Kai la quarza horlogio estas tre tre precisa horlogio. Prodoni al vi ideon la malnova e pregeia horlogio sen pendiloi havas proximuman deviacion de duon horon tage. Kai la pendolo horlogio di minuto tage la meccanica orologio e pelita de risorto e quelca e secondo i tage ca la quarza orologio e duon secondo tage do ili estas tre precisa ioni praktike ne bezonas kun ordigi la quarza orologio ca nun tempe prescau cio i havas sian quarzan posh sian quarzan brac orologio vi ne havas. Ah, vi usas la telefono. No, tio estas alia afero. Tio estas elektra horloĝo. Yes. Do, la quarza horloĝo estas tre granda invento, sed la tempo laŭ la quarza horloĝo estas bazita sur la sekundo kiel la elementa mezur unuo por la tempo. Kaj la sekundo estas tre simpla afero. Oni povas mesuri pere de meridian telescopo la dauro de la suntago. La suntago enhavas dec quar horoi cun po 60 minutoi cun 60 secundoi do la tago havas dec quar oble 60 quiu faras 86.400 secundoi do la secundo estas neniu alia ol la dauro de la mesa suntago dividite per 86.400. Tio esas la secundo. Problema solvita, ĉu ne? Sed ne. Bedaŭrinde ne, ĉar oni eltrovis grandegan problemon. Ĉar la difino de la secundo kiel mi explicis, dependas de la rotazio de la Tero, la daura de la suntago. Kai oni supposis che la Tero rotazias constante la sua axo. Kiu ne estas vero, char evidenticis che la rotazio de la Tero ne estas constanta, kai che facte gi mal pligandicias ciutage. Kiel vi scias, la combina gravito de la Tero kaj la Luno streĉas la akvon de la oceano. Kaj tiel estiĝas tutmondan ondon, ĉar la streĉita akvo turnas kun la Tero. Kaj la akvo frotas kontraŭ la surfaco de la oceanoj. Kai tio frotato havas bremsan efikon. Tio bremsas la rotacion de la Tero. Kai la tidae fortoi ankaŭ distordas la teran kruston, kai ankaŭ la grandaj tertremoj havas sian efikon.
kai lasta tempe kiel vi sias la nivelo de la oceano pli grandiĝas kai tio ankaŭ havas bremsan efikon kai estas ankaŭ homaj artefaktoj kiel ekzemple la baraĵo de la trifoldoj sur la rivero Yangtze-Yang en Ĉinio kiam oni altigis la nivelon de granda amaso de akvo kiu havas ankaŭ efikon bremsan efikon sur la rotacio de la tero. Do tio estas problemo. Fakte la tago pro tio pli longiĝas ĉiutage je 38 nanosekundoj. Do tio estas 38 miliard onoj de unu sekundo. Kaj post unu jaro la tago pli longiĝas je 14 mikrosekundoj, kio estas 40 milion onoj de sekundo. Ŝajnas bagatelo, ĉu ne? Sed ne estas bagatelo. Mi eksplikos tion. Do, sekve la sekundo ne estas konstanta. Se vi volas havi tre precizan mezuron de la tempo, vi ne povas uzi kiel difinon de la sekundo. Do oni elserĉis novan difinon de sekundo, kiu estis vere konstanta, ĉar oni bezonis konstantan difinon de la sekundo por sciencaj kaj teknikaj kialoj. Yes. Ĉar en tiu tempo oni eltrovis ke se oni ekscitas gason de pura kemia elemento, la atomoj de tiu gaso vibracias multe pli rapide ol la kvarco kristalo, sed ili vibracias kaj oni povas mezuri tiaj vibracioj. Kaj oni definis ke la sekundo estas nenio alia ol preskaŭ 9 miliardoj da frekvencoj de eksciita gaso de la elemento cesio 1 33. Bonvolu forgesi tiu difino, tio ne gravas, mi montras la difino nur por doni al vi ideon. Kaj estas grave si che oni basigis tiun difinon sur la mezuro de la sekundo farita en la jaro 1870. Ĉar en tiu tempo oni faris tre precizajn mezurojn de la daŭro de la suntago pere de meridianaj teleskopoj kaj oni dokumentis tiujn mezurojn tre akurate, do tio estis tre precizaj, tre fidindaj mezuroj de la tagodaŭro, kaj pro tio oni uzis la sekundon el tiu jaro kiel bazo de la nova difino de la sekundo. Do, ekde nun la sekundo estis difinita kiel konstanta kvanto. Bonege. Problema solvita. Ne. Tute ne. Ĉar estiĝis alia problema. Granda komplikaĵo. Sed antaŭ ol elabori tion, mi volas aldoni ke tiu novo difino ebligis la konstruo de tiel nomataj atomaj horloĝoj. En atomaj horloĝoj oni uzas ekscitan gason de pura kemia elemento, aparte cezio, kaj oni mesuras la vibracioj de la atomoj kaj deduktas el tiuj vibracioj la daŭro de la sekundo kaj oni kontas la sekundon kaj tio estas la atoma horloĝo. Kiel vi vidas, la atoma horloĝo tute ne aspektas kiel normala horloĝo, ĝi aspektas kiel aro da komplikaj aparatoj. Nuntempe ili ne plu estas tiom grandaj. Tio estas malnova foto. Vi devas uzi fotojn kun liberaj kopiantoj kaj tio estas la sola kio mi povas.
povis trovi. Do. La avantaggio estas che la atomai orologioi estas tre precisai. Ili estas tre precisai. Po doni al vi ideon, la quarza orologio havas precisezzon de duon secondo tage, set la atoma orologio deviazias je uno secondo ciun quin miliardon da jaro. Tio è sufficie. Tio è sufficie precise, su ve? Yes. Relative de kiu defino? Difino, cioè, no, yeah, cioè, gi mem esas parto della difino, cioè? Yes, yes, Jesus, yes. So, gi ne povas defini? Rilate alla defino della secondo che mi montris al vi defino del secondo kai rilate al tio defino ci ha tre malgrandan deviazion do tiam la homo diris al si oh kiam ni usas la suno kai la meridian telescopoi ni usu la atoma tempon, char ci estas tiel precisa. Kai tiam esticis nova tempo mesuro nomata la atoma tempo. Rigardu, la mesa sun tempo estas basita sulla rotazia della tero. La atoma tempo estas basita sulla vibrazioi de atomoi. La mesa sun tempo estas misurata per meridiana telescopo e la atoma tempo estas misurata per atoma e orologioi. La mesa sun tempo estigis la universala tempo kai la atoma tempo estas nomata la tempo atoma internazia TAI TOAI kai gi estas enkondukita en la jaro 1972. Oni mesuras la atoman tempon ne per nur unu atoma orlogio, sed per ducent atomai orlogioi, kiu troviĝas en diversaj institutoj tra la mondoj. Kaj en Parizo, la fama Buroo Internacia de Pezoj kaj Mezuroj fixas la ĝustan atoman tempon per statistika mezumo inter la ducent etalonai atomai orlogioi. Cae gi descendas la giustan tempon pere de radiosignaloi cae pere de computilae serviloi. Tio estas la atoman tempo. Cae oni usas la atoman tempon exemple en per satellita navigado, cio oni devas havi tre precisan tempo misuron cae por cunordigi computilae serviloi tra la tuta mondo. La tempo, tio estas la atoma tempo. Sed kiel mi diris, estigis nova complicajo. De novo? Yes. Mi petas via pacienzon. La homo estas la complicajo. Povas esti, yes, mi venos a ti. Povas esti. Kai la problemo estas ke la nova difino de la secundo estas bazita sur la dauro de la secundo kiel ĝi estis dokumentita en la jaro 1870. Tio estas antaŭ 140 jaroj kaj nun 140 jaroj poste la tago dauras 2000 sekundojn 2000 onoi de secondoi pli longe ol en 1870. Tio quanto shainas esti malgranda, sed ne estas bagatelo. Oni ne povas neglecti tion quanton. Char la universala tempo, laugrade, la universala tempo estas basita sulla rotazio de la Tero, la universala tempo laugrade malfruas rilate alla atoma tempo. Io estas multe pli precisa. Kai nun tempe, en la nuna jaro, la malfruo estas tage po 2 milionoj da sekundoj. Tio signifas, ke post 500 jaroj, la malfruo estas 1 sekundo. Kai 500 tagoj estas nenio, estas malpli ol jaro kaj duono. Do estas nenio. Kai se oni post 80 jaroj ekzemple la diferenco estos jam 1 horo.
kai tiam la atoma tempo ne plu congruos kun la posizio de la suno en la cielo, kai ni viras laŭ la posizio de la suno, ĉu? Kai oni devas fari iun korekton. Do oni decidis uzi jam novan tempo. Nova tempo mesuro. Kai tio nova tempo mesuro oni nomis la universala tempo unordigita. Malongige UTOCO, Universal Time Coordinated. La UTOCO estas la sama tempo kiel la atoma tempo, la sama afero, kun una diferenco. Oni aldonas al UTOCO uno croman sekundon, kiam la diferenco inter UTOC kaj la atoma tempo superas 0,9 sekundoj. Multaj pensas, ke UTOC estas la sama ke kiel Gomoto, grandvica mesa tempo, sed tio ne estas vero. UTOC estas atoma tempo, al kiu oni aldonas de tempo al tempo croman sekundon. Kai la croma secondo estas nomata la super secondo. La sama idea kiel la super tago kiel oni aldonas al la calendaro ĉiuj kvar jaroj, excepte la jacentoj. Do oni aldonas tiun croman secondon ĉiuj jaron kaj duono aŭ ĉiuj du jaroj je la 30 de junio aŭ la 31 de decembro. Lau la oro nulo do mezonokto lau UTOC. Kaj ni vidas, nia horzono estas UTOC plus uno, ĉu ne? Vintre aŭ somere? Vintre. Somere estas, jes, ni konas la problemon. Jes, ni konas. Do. Kaj la unua supersekundo estis aldonita la 30 de junio en la jaro de la jaro 1972, do tuj post sia enkonduko en tiu jaro, kaj ĝis la fino de 2016 estis aldonitaj supersekundoj 27 fojoj. Do tio montras la malrapideco de la turniĝo de la tero. Kaj la lasta fojo, kiam oni aldonis supersekundon, estas la 31 de decembro 2016. Pardonu? Mi rimarkis tion. Jes, kompreneble, jes. Neniu scias. Jes. Ĉe ni ĝi estis aldonita en la unua de januaro, en nia horzono, je la unua horonokte. Yes. Kaj mi verkis artikolon en la revuo Monato pri tiu afero, en kaj mi aŭ kaj mi gratulis la leganton kaj volis, ke ili havis agrablan supersekundon. Neniu scias tion. Do la problemo estas nun solvita por la tempo. Ne. Tio estas la nuna situacio, kaj kio okazos, ni ne scias. Tre verŝajne iu tago evidentiĝos nova problemo, kaj oni devos eltrovi novan tempomezuron. Kaj nova prelego. Kaj nova prelego. Yes. La tuto havus senson, ke ĉiu sekvus unu. Yes. Sistemon, kaj ne plu okupiĝus pri la diferenco, ĉar la celo, si la tempon estas ĝuste por kapabli akordiĝi. Do kial sekvi tri kvar diversajn aferojn, ĉar tiam ni ne havas nian celon, por kio ni havas la tempon. Exakte, jes. Alia celo, oni volas, ke la meztago, tagmezo estas en la mese de la tago, ne en la nocto. Yes. Se oni usas la atom tempo nur, oni havas tiun problemon. Yes. Ne mi. Yes, la problemo estas, ni bezonas unu normigan tempon per la tuta mondo,
Kai ancau samtempe la tempo devas congrui con la la movigio della suno. Ni ne volas che la suno le vigias en mese della notte, ciu ne? No, por mi. Yes. No. Dunno non ti po. Do. Ti po vos parli. Di un super secondo anch'io non indefinisci, ciu vera tiu bildo montras che estas facte valida tempo che tiu lasta minuto de tiu jaro estas minuto de 61 secundo. Yes, yes. Al ciu oni decidis ni faru do obbligo la dauron de la lasta secundo a tia. Ne, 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 ne. Oni, mi... Tio vera estas do devus esti valida tempo. Ne, mi, mi montros tion al vi. Vi vidas en tiu bildo la tempo montrilon. Normale, je meso nocto, la tempo montrilo saltas de 23 horoj, 59 secundoj, 59 secundoj al 000. Yes. Sed kiam oni aldonas la kroman supersekundon, ĝi unue saltas al 23, 59, 60, kaj nur poste al 000. Kaj la 60 sekundo estas la supersekundo. Yeah. Yes. Aha. Ok, kiu normale ni neniam vidas, ĉar post kvindek naŭ venas la plena. Yes, yes. Kaj, aha, Do, yeah, do, es, do en komputilaj funkcioj, do por, mi dirus, do, transformi la la tiun strukturon yes. De la tempo al ekzemplo io pli simpla kiel ekzemplo secondo e post yes. Certa momento yes. En 1970 oni devas do ankaŭ akcepti tian tempon yes. Se la dato estas ĝuste komprenebla ĉar nur en tiu tago yes. En tiu horo en tiu minuto yes. Tio validas yes. Yeah. Des, fakte multaj komputilaj programoj crashas Ja, almeno ne akceptas. Tui post la introduco de croma secundo. Mm. Tio, la posttelefonoi de la firmao Apple avis tiam problemon, tut mondan problemon. Ca, yes, oni devas programmi tion. Mi pensas che Google havas interesan solvon por tio, char ili ne vera aldonas croman secundon, se pli longa ol ĉiun sekundon de tiu tago yes, per iomete mi legis pri tio porque ankaŭ la sekvo la sekundo estas ĝusta sed la se dum la tago povas esti dun sekundo malĝusta tio estas alia alia solvo jes alia solvo sed jes fakte ne aperas unu diferenco je la fino yes. Sed aperis jam yes. Yes. Tiun tutan tagon estas povas esti maksimume dun sekundo malĝusta tempo mm. Se la sinsecco del secondo ja se giusta la sintanta. Oni povas usi anche tio, yes. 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 Kaj kelkaj tagoj antaŭe mi legis ke kelkaj maŝinoj uzas la frekvenco de Ah, ja, alia problemo. Yes, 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 yes. La problemo ŝajnas ke estis tro da elektro en la aŭ la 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 averaĝ la meza frekvenco en Eŭropo ŝanĝis. Esti iomete pli alta aŭ malalta ol yes, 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 yes. Kvindek hercoj do la kelkaj maŝinoj estis fruaj yes. Por ili la sekundo estis pli rapida yes, yes. La, la elektra horloĝoj kiu uzas la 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 kurento el de la muro usas la frekvenco de la kurento kiu estas dek kiu estas kvindek hercoj yes. Sed por estigis politica i problema inter mi credas Serbio kaj Kroatio yes kaj pro tio oni ne plu havas tiun konstantan frekvencon sed iom mal pli grandan mi credas ke estas 48 hercoj kaj pro tio ĉiuj elektraj horloĝoj malfruas do mi ja Do ja mi suferis malkonekton de elektro antaŭ tago. Sed mi iri mar mi havas nun havas horloĝon kiu estas horo kaj dudek minutoj malfrua. Sed tio estas tro kompreneble. Sed kvarca horloĝo ne havas tiun problemon kompreneble. Kiun sistemon uzas la Nederlanda Train kompanio? Utoco, utoco. Vi havas problemon. Antaŭ du tagoj do, antaŭ hieraŭ mi estis ĉi tie. Kai estis indikita ke la traino iras
en tiu horo plus 5 minutoj do ruĝe do malfruas bone do multaj iris mi rigardis ja estas ankoraŭ plus 3 do mi havas du kaj la trajno foriris antaŭ la nazo kaj mi reiris demandi al la sinjoro do kial vi indikas plus 5 minutoj se estis nur plus 3 kaj li diras ĉu ni devintus atendi la 5 minutan malfruon mi diris do tiam li diris plus minus quin plus minus quin tio ne do estis completo confuso anto kelkaj jaroj vi ne havis tusti un problemo ja se do anto kelkaj jaroj ankoraŭ havis la distingo inter kelkaj minutoj da malfruo kaj vere vere dek sed nun prima pli da difino de quin estas ia main aina tempo inter kakai vi sed le diris plus minus la sistemo multe pli blodicis compare al anto de chiaro inter kakai sed estis kai mi diris mi ne vojaĝos tiom ofte ke mi tion povu vere akcepti kiel matematikisto to estas ĉu estas ankoraŭ aliaj demandoj jes Yes? Do mi havas demandon pri terminologio do ĉi tiu sistemo de solvo de aldoni supersekondon similas al la afero de la monato de februaro yes yes o ja aŭ dudek ok tagoj aŭ yes naŭ tagoj estas mi ĉu mi konas la kiel oni Salt jaro. Kaj la tago oni nomas super tago. Super tago, same kiel kongruas. Jes, kongruas estas. Mi havas lastan bildon. Problemo? Ne. Ni demandis ĉu la tempo. Capteblas, tio estas la unua demando kiu mi faris dum mia prelego. Kaj ĉiam kiam ni volas kapti la tempon, ĝi glitas tra niajn fingron kiel loza sablo. Kaj estis Albert Einstein kiu diris, ke la fluo de la tempo estas iluzio. Kaj mi diras, ke iluzioj ne estas kapteblaj. Kaj estas pro tio, ke la tempo ne estas kaptebla. Metu vian foton. Yes, mi credas che la tempo estas concepto kiu existas en nia menso, en niaj pensoj, kaj ke ni bezonas tiun koncepton por agi en nia socio kaj travivi nian vivon surtere. Kaj en la vero, mi credas ke la tempo ne existas. Kaj estas tial ke ni havas tiam la problemoj. Io mi rencontris viron, io tutte ne havis problemo con la tempo. Ciò in portis orologio, cae mi demandis a Vizio, che maniere vi exias pri la tempo? Mi diris, mi havis tion d'asperto con observi la stato nella suno. Cae cia mi sias da sustan tempon d'un tag, sed mi demandis, Kaj dum nokte, se vi volas eksigi la tempon dum nokte, estas facila. Se mi elitiĝas, mi prenas mian trompeton, iras al la balkono, fiĝoveras, kaj tiam estas iu viro, ofendas la domon, kaj tiu frenezulo pruegas mia lekvare. Kaj tio mi diri, vi eksistas tempo? Tio ankaŭ eblas. Mi pensis, ke vi komencis parori pri Sankta Nikolao. Nu jes, bone. Estas homoj, kiuj ne vivas en la tempo, sed ekster la tempo. Jes. Koran dankon! Do, mi esperas, ke vi ĝuis la prelegon. Estis...